Serwusik, przede mną i przed Wami wzmacniacz małej częstotliwości Yamaha model AX500 z lat końcówki 80. Minimalistyczny design, który może się podobać albo i nie. Mi osobiście się podoba. Wzmacniacz o mocy 85 W przy mocy znamionowej, przy impedancji 8 ohmów, czyli dość ciekawa konstrukcja, naprawdę brzmienie tej Yamahy jest naturalne, nie jest podbite. Ogólnie mi się podoba i testuję go od paru godzin. Osobiście mi napędza zestawy głośnikowe Sansui. Nie wiem, może się to podobać, na pewno wiecie jakie zestawy głośnikowe on napędza, które otrzymałem tam w ramach barteru tak zwanego, za usługę naprawy głośników. Co mogę więcej powiedzieć? Mogę więcej powiedzieć to, że wzmacniacz dość ciekawie się prezentuje, jest minimalistyczny, co już nadmieniłem. Ogólnie naprawdę mi się brzmieniowo, jak i z wyglądu podoba i zachował się w bardzo ładnym stanie. Nie jest nic tutaj porysowane, może troszeczkę jest ufifrany, ale to wiadomo, ma swoje lata i tłuszcz na naszych paluszkach robi swoje. W każdym razie przejdę i omówię środek, wnętrze tego wzmacniacza, gdyż wzmacniacz sam nie jest w 100% sprawny, aczkolwiek działa. Wnętrze owego wzmacniacza wygląda sobie dość ciekawie, mili Państwo. Mianowicie dwa kondensatory zasilacza o pojemności 12 000 mikrofaradów na 65 V, jak dobrze widzę. Tak jest. A wspomniałem akurat, że wzmacniacz nie jest w 100% sprawny, mianowicie lewy kanał się troszkę grzeje. Co może być przyczyną? Może być przyczyną wszystko, a mianowicie kondensatory elektrolityczne lub zbyt duży spadek napięcia na rezystorach emiterowych, które możecie sobie zauważyć, i jeden, drugi w lewym i w prawym kanale. Zazwyczaj spotyka się rezystory emiterowe, te tutaj w kolorze różowym, nie wiem, tak to bym nazwał, ceramiczne lub też cementowe, aczkolwiek tutaj mamy o takiej budowie dość nietypowe, ale wiadomo, to wzmacniacz akurat zachodni. I co też możemy zauważyć to, że jest minimalistyczne okablowanie, ładnie sobie wytentegowane wszędzie, gdzie się tylko da, estetycznie poprowadzone taśmy od źródeł sygnału dźwięku wejściowego oraz do przedniego panelu. Jest to nietypowe rozwiązanie, aczkolwiek dość takie, bym powiedział, ładnie rozwiązane. W każdym razie trzeba będzie go przeserwisować, gdyż takie nagrzewanie się jest nienaturalne tego wzmacniacza i trzeba będzie to naprawić, żeby akurat nie poszły z dymem tranzystory w układzie końcowym na tych radiatorach zamontowane. Ci co wiedzą, to wiedzą, a ci co nie wiedzą, to nie wiedzą. Tak oto się prezentuje minimalistyczny tył samego wzmacniacza. Wybór na kable sygnałowe typu cinch, czyli wejście różne. Również ma przedwzmacniacz gramofonowy RIAA prawdopodobnie, co niezmiernie mnie to cieszy, i można sobie podłączyć gramofon jaki tylko się chce, składką prawdopodobnie magnetyczną. Ciekawie też prezentują się zaciski głośnikowe, zakręcane, jakości taki se,
aczkolwiek może to być też spowodowane eksploatacją przez tyle lat, bo jak już zdążyłem nadmienić, ma ten wzmacniacz no dobre 3 dychy, jak nie lepiej. Rok produkcji trudno mi określić. I musi też wlecieć taka anegdota mała, gdyż mój serdeczny, dobry kolega Tomasz, którego pozdrawiam serdecznie z tego miejsca, jak będzie chciał, to się tam napisze se w komentarzu coś tam, a jak nie, to nie. Akurat taka anegdota, gdyż około pół godziny różnicy różniło to, że sobie sam podłączył ten wzmacniacz i wypakował, czy tam przyniósł z warsztatu do akurat pokoju, gdzie sobie go użytkuje, i również jest zadowolony z brzmienia tego wzmacniacza. Naprawdę dość kozacko se brzmi. I można tutaj powiedzieć, że Natural Sound to można uwzględnić to, że brzmienie tego wzmacniacza jest naturalne, ale aczkolwiek tego sam nie wiem, czy rzeczywiście tak jest. Aczkolwiek sam to po paru godzinach stwierdzam, że jest dość dobre brzmienie i naturalne. Jak to Japończycy potrafili zrobić coś dobrego. Tylko no jak mówię, niestety troszeczkę se tam boli go to i owo tego wzmacniacza i trzeba go przeserwisować. Mięciutkie ożebrowania w radiatorze. Takie, no bądźmy szczerzy, jest to wersja budżetowa, aczkolwiek musi to sprawdzać się dobrze, skoro to tyle lat działa bez większej awarii. I służy to po dziś dzień większość modeli, które nie są uszkodzone. Krótka prezentacja owego wzmacniacza. Coś na temat ogólny powiedziałem. Jak nie powiedziałem, to możecie doprecyzować mnie w komentarzu. Jak najbardziej poczytam Wasze opinie odnośnie samego wzmacniacza, czy ktoś posiada, czy nie posiada, oraz czy jeśli lub też masz w zamiarze kupić taki wzmacniacz, to chętnie go polecę ogólnikowo. I pierwsze pytanie do Was, mili Państwo, to jak myślicie, jaką kwotę mogłem zapłacić za ten wzmacniacz w takim i obecnym stanie technicznym oraz wizualnym? Sami możecie dostrzec, w jakim stanie jest. A jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz proszę w komentarzu takie oto urządzenie, jakim jest wkrętak. Różnie na to mówią, u mnie mówią śrubokręt, aczkolwiek co rejon Polski to inaczej na to mówią. Dziękuję ślicznie za uwagę, trzymajcie się, na razisko i hej!